E proyecto Ban Traha a inicia na juni ultimo y kier pone enfasis awor riba e proceso cu mester cana pa un persona por reintegra su mes den mercado laboral. Bijstand ta un sosten financiero temporal pa esnan cu pa un of otro motibo no por labora na un momento. Pero esaki no ta algo cu mester considera como un entrada fiho. Awor ta purba na reintegra algun grupo bek den sector laboral y kier concientisa un y tur riba e proceso cu mester cana pa logra esaki. E bestand di bijstand, tur hende ta den bijstand, nos a selecta esnan cu ta mas den e condicion y situacion pa por bay traha direct. Nos a haci un seleccion, nan a haya un carta, manera mi a bisa caba tambe di minister, y aki e departamento tin su hendenan in place pa yama nan y tene un conversacion cu nan. Den e conversacion nan tin un explicacion amplio di e proyecto, nan ta haya un nan ta haci un pregunta tambe pa ki motibo un persona no ta trahando, kico ta e cosnan cu ta stroba e persona, y a base di loke ta sali afo for di e conversacion e persona ta wordo dirigi sea pa DPL, Progreso, of e Departamento di Progreso Laboral, na unda nan ta wordo guia pa drenta mercado laboral, of un trayecto corto pa un trahador social cu lo por yuda intermedia pa elimina e cosnan cu ta stroba pa un persona por bay traha. Of un trayecto medico, si un persona no por traha, nan ta recibi un keuring di gobierno pa mira si nan por traha si of no. Un otro departamento cu tambe a firma e convenant ta e Departamento di Progreso Laboral, esta DPL, cu tambe tin un tarea specifico pa cumpli cu ne. Pa nos di DPL, e parti cu nos ta un rol den e proyecto aki ta caminda cu na momento cu un persona termina cu su intake, cu su trayecto na Directie Sociale Zaken, e ta wordo referi pa acudi na DPL, e nombernan y tur e informacion necesario di e persona ta wordo manda pa nos y nos na nos turno ta yama e personanan aden pa un cita. E personanan en cuestion, mi kier pone enfasis riba esey, no ta tur persona cu ta den bijstand lo wordo yama pa e proyecto aki. Nos a cuminsa awor aki cu e personanan cu tin menos dificultad of menos distancia pa subi e mercado laboral. Dus e personanan cu mas facil nos lo por aloca nan directamente na trabou ta e personanan cu ta wordo yama na e momentonan aki. Na momento cu DPL yama e persona, e ta un cita. Ora cu e bin na su cita cerca nos, nos tambe ta bay haci un intakegesprek. Despues di esaki ta registra tur dato y asina yuda e persona busca trabou y purba na ahusta na loke e persona ta experiencia den y e vacaturanan cu tin disponibel. Y asina reintegra e personanan bek den mercado laboral, como cu un cos ta sigur. Di bijstand, bo no por biba. E ta varia segun constelacion di famia. Nos conoce na Aruba un gezinsbijstand, dus e bijstand ta wordo duna pa e famia, e ta un sosten pa e famia. Un hende adulto soltero ta haya 410 florin pa luna y si e tin biba den un famia, cada miembro di famia ta haya 175 pa luna y si tin muchanan bayendo scol, nan, pa cada mucha cu ta bay scol, dagonderwijs, maar no ta conta pa scol di anochi, pa dagonderwijs nan por haya 200 florin pa luna pa mucha. Tur cos ora di peticion mester wordo prueba, dus bo mester tin un schoolverklaring semper, bo mester tin prueba di constelacion di famia via censo, nan busca papel. Dus e tin su proceso pa cana prome cu por yega na remarke pa un bijstand. E ta tuma su tempo. Un otro aspecto cu tambe awor ta na atencion di departamentonan ta e fenomeno cu ta cobra bijstand y traha, cu sigur tin su debido control na e momentonan aki pa asina evita cu personanan ta haci fraude y mal uso di bijstand. E departamentonan ta enfoca pa reintegra 500 persona den mercado laboral. Den siguiente 2 aña, mirando cu laborando bo por mantene bo mes y bo famia mihor, bo por tin un mihor bida social y bo ta forma parti di nos comunidad y mas ainda hisa bo mes nivel di bida.